from 9th to 11th of October, every 10 p.m. Malawian time. Okupatsirani nkhanizi pano pa Zodiac ndine. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yadandaula kuti ndondomeko yatsopano ya ntchito yotenga madzi kuchokera kusalima kupita ku Lilongwe siyifikira gawo la ntchito la ulimi wamthirira ndipo wapampando wa komiti Awerani Chilenga ndiye wanena izi dzulo pomwe akuti akuluakulu a kampani ya Khato Civils ndi ena aunduna wa zamadzi ndi ukhondo anaonekera ku komiti kukafotokoza momwe ntchito yayambira. Komabe Achilenga ati ndi okhutira ndi momwe kampani yayambira ntchitoyi pomwe wati ipindulira anthu okhala m'madera omwe paipi ya madzi idutse kuchokera kusalima kupita mu mzinda wa Lilongwe. Takhutira ndithu ngakhale pena ndi pena pali mavuto madzi a irrigation othirira mbewu akuoneka kuti sachitika chifukwa cha zifukwa zina. Komabe tili osangalala kuti project imeneyi ikuonesa kuti ikuyenda mwa mgwirizano umene zinakhalira. Ndipo posachedwa apa madzi akhala afika ku Lilongwe chifukwa panopa afuna ayambe kugwira ntchitoyi amaliza kutolera katundu ndipo posachedwa ntchito iyambika pakamatha mwina chaka oro chaka ndi hafu ntchito imene ikhayitatha kuti anthu a ku Lilongwe ndi madera ozungulira akhale ndi madzi a ukhondo komanso madzi odalirika osati madzi osiyasiya. Ya Central Region singakwanise chifukwa ili ndi makastomala ocheperako kusiyana ndi Lilongwe Water Board. Komanso makastomala ake ndi ovutirako ambiri ndi opeza ndalama movutikira komanso ena ndi oti samvesesa zinthu mwachangu ngati ama hotel ndi maloji ene achi amavuta amakumba zisime zawo kumakana kugula madzi ku Water Board. Ndiye malamulo amakana mu Water Works Act kuti munthu madzi ngati Water Board ili pafupi asakumbe chisime chache. Ndiye ife tiathandiza Central Region Water Board kuti anthu apasidwe uphungu umenewo ene achi amaloji ndi mahotelo avomereze kuti nthawi yakwana yoti madzi a ukhondo abwera anthu a mahotelo akhale ndi madzi a ukhondo kupewa kolera ndi matenda ena komanso chitukuko cha madzi chipite pasogolo mdziko. Mkulu wa kampani ya Khato Civils Amongezi Mnyani wati kupatula kubweretsa pamodzi zipangizo zogwirira ntchitoyi akulemba ntchito akatswiri komanso ena oti agwire ntchitoyi amdziko lino. Anthu ochuluka omwe amadalira maulendo apamadzi pakati pa maboma a Nkhatabe ndi Likoma azingwa boma la Nkhatabe chifukwa sitima ya MV Chambo yomwe amayembekezera sidabwere dzulo monga zimakhalira. Iwo ati izi zisokoneza malonda awo kamba kuti akuyenera kudikira sitima ya MV Ilala yomwe ifike lolemba ku Nkhatabe. Mneneri muunduna wa zamtengatenga a Watson Maingo atiuza kuti sitima ya MV Chambo sidayende dzulo monga mwa dongosolo lake kamba kuti ku Mozambique komwe imachokera kunali chisankho koma ipitiriza ntchito zake sabata yamawa mwa chikonzero chake. Norbert Mzembe ali ndi ripoti. Ena mwa anthu omwe achita kakatsi kamba kakusowa kwa mayendedwe apamadzi kupita ku Likoma ati kusabwera kwa sitima ya MV Chambo kuchititsa kuti adikire sitima ya MV Ilala lolemba kwa matsiku pafupifupi anayi zomwe ati zili ndi kuthekera kosokoneza ntchito za malonda awo. Mmodzi mwa amayi oyamwitsa omwe ali nawo mgululo a Ernest Maliro ochokera ku Likoma ndi anzawo ena ati pofuna kusamala ndalama zokwerera sitima lolemba likubwerali akugona m'makonde a masitolo ndi ana awo kamba kuti sangakwanitse kulipira malo ogona kwa alendo. Tikusowa kuti titani ndati pakana tidikira pakana pamande ndikunyamuka panakhala kuti pali boti lina ndikuti lero bwezi tikunena tikupita koma zikutivutabe. Emmanuel Matias Kampala omwe amachita malonda ogulitsa mbuzi ku Likoma ati ndi mzawo yemwe amachita naye malonda awa akuononga ndalama zokwana pafupifupi 10,000 kwacha kugula chakudya chawo komanso 4,000 kwacha kugula chakudya cha mbuzi pa tsiku zomwe ati zikhoza kudula mpamba wawo. Ndizikuti paderi mataona ngati 10,000 Nkhatabe pano ndi pano pati ndi 4 days tili panopa zoti sikuti tinyamuke apapa siri kudziwika kuti tinyamuka liti kupita ku Likoma. Mneneri wa unduna wa zamtengatenga ndi ntchito a Watson Maingo auza Zodiac kuti sitima ya MV Chambo
sinayende dzulo monga imayenera kuchitira kamba kuti komwe imachokera ku dziko la Mozambique kuli tchuti la zisankho. Tizoona kuti amene amayang'anira sitima ya Jambo anapanga communicate ku Department of Marines ya ku Malawi kuti paja zisankho zizochitika ku Mozambique lero sitima yawo lero siyenda koma ipitirira kuyenda badala mawa. Malo mwa Zodiac mboma la Nkhata Bay ndineno Betamba Mtuva Mzembe. Nthambi yoona za nyama zakutchire yati yakwanitsa kumanga mpanda wa magetsi makilomita 100 mwa makilomita 130 mu nkhalango yosungira nyama yakasungu pofuna kuchepetsa mkangano pakati pa anthu ndi nyama. Mkulu wa nthambiyi a Brighton Kumchedwa wati nthambiyi pamodzi ndi bungwe la IFAW akuyembekezeka kumaliza ntchito yomanga mpanda kuzungulira nkhalangoyi pofika mwezi wa Disemba. Noe Nkubwi ali ndi ripoti. Kwa kanthawi tsopano mkangano pakati pa anthu ndi nyama wakhala ukuchuluka mphepete ya nkhalango yosungira nyama yakasungu kuyambira pomwe nthambi yoona za nyama zakutchire idabweretsa njovu zoposa 260 ku nkhalangoyi. Izi zakhala zili chonchi kamba kuti mbali ina ya nkhalangoyi inalibe mpanda wotchingira kuti nyama zisamatuluke nkhalangoyi. Mkulu wa nthambi yoona za nyama zakutchire ya Brighton Kumchedwa ati pakali pano nthambi ndi thandizo lochokera ku bungwe la International Fund for Animal Welfare yakwanitsa kumanga makilomita 100 ampanda mwa makilomita 130 umakufunikira kutsikiratu mphepete mwa nkhalangoyi. Tafika pafupifupi 100 sonyaza kuti ukhandi 30 ndeti ndi chikhulupiriro chonse kuti tikamatha chaka chino tipezeka na mbali yakunoko mpandawo tamaliza mwina mavuto amene anthu akhala kuwadandaula akhala atachepa ndithu kwambiri. Polankhula pomwe bungwe la World Bicycle Relief limapereka njinga 67 ku bungwe la International Fund for Animal Welfare pofuna kuchepetsa vuto la mayendedwe anthu amagwira ntchito osamalira mpanda ku nkhalango yakasungu komanso alangizi. Mfumulukwa ya mbomali yamikira bungwe la World Bicycle Relief kamba kanjingazi zomwe ati zichepetsa vuto la mayendedwe lomwe anthu omwe akhala kusamalira mpanda wa nkhalangoyi amakumana nalo. A Edward Sinkonda omwe ndi mlangizi ku bungwe la World Bicycle Relief ati bungwe lawo ndilodzipereka kuthandiza kuchepetsa vuto la mayendedwe m'madera osiyanasiyana ndipo ati chinchifukwa chake bungweli likugwirizana ndi bungwe la International Fund for Animal Welfare pa ntchitoyi. M'malo mwa Zodiac kuno Kasungu ndine Noe Nkubwi. Boma la Flanders lati mavuto omwe dziko lino likukumana nawo kamba ka nyengo ya El Nino akhale chikumbutso komayiko komanso mabungwe omwe amathandiza dziko lino pachuma kuti alimbikitse kuthekera kwa anthu pothana ndi mavuto odza kamba ka kusintha kwa nyengo. Wachiwiri kwa kazembe wa dzikoli kuno ku Malawi a Lorraine van Steenbergen wanena izi dzulo ku Kasungu pomwe amakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito yosamalira chilengedwe komanso kutukula alimi kuti adzikolola zochuluka ngakhale nyengo itasintha. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Ntchito za gawo lachiwiri lomwe ndi la 2.5 million euros pafupifupi 5 billion kwacha zigwirika m'maboma a Kasungu komanso Mzimba kuchokera mchaka cha 2024 mpaka 2027. Mlembi wamkulu mu unduna woona za kusintha kwa nyengo a Yusuf Nkungula wayamikira ntchitoyi. Gawo imeneyi project ya Climate Resilience Initiative in Malawi imene ndi gawo 2 kapena kuti phase 2 ikutanthauza kuti Malawi ndiyokonzeka kuti ipitirize ntchito yake yothandizira makamaka kuchepetsa ululu wa kusintha kwa nyengo. Chifukwa chake nchonena kuti kawiri Malawi makumana ndi mavuto osiyanasiyana chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Nde takhala tikugwira ntchito zachitukuko zokhudza project imene inatha 2022 ndipo pano poti phase 2 ndipo itithandizira kwambiri kuti anthu a Kasungu ndi kumzimba athe kukhala ndi kuthekera komanso luso lothandizira kuti moyo wawo tsiku ndi tsiku upite patsogolo chifukwa chochepetsa ululu wa kusintha kwa nyengo. Ntchitoyi ikuthandiza alimi kukolola zochuluka kudzera mu ulimi wa nthirira komanso kuweta nsomba. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac, tili ndi zambiri, khalani pomwepo. We are trying to sensitize them that they should start using sustainable charcoal, which is legally accepted. And the areas that we visited Sungwi Market to have the outlets in Area 25. Today we are trying to distribute free bags of charcoal, 15 kgs. We want the people to go and have a taste of our charcoal so that they can testify, so that next time they can be able to go and buy after they've tasted the charcoal. And we're also using the theater, which in a play they are trying to
to tell people to stop using the illegal charcoal. We thank the government because it granted us the license that we should be producing the charcoal. In so doing, we are able to reach out to many people. We also thank USAID and UKAID for the funding that we are able to conduct our shows in Lilongwe, and we were in North last week. So I think we are very grateful to the USAID people and UKAID for the grant. Timadziwa kuti pa nkhani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama, ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama. Zimenezo timadziwa ife ku Lilongwe Dere. Alilongwe Dere akupangirani mkaka kuchokera ku soya. Mkaka dzina lake ProMilk kuchokera ku soya. Komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka uwu, mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa, komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. ProMilk kuchokera ku Lilongwe Dere. Mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. ProMilk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi, imwani ProMilk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwe Dere. Mukananso bwanji lero? Hayi mkaka umenewu yayi, imwani mkaka ProMilk. Inofuna kupikula ProMilk, phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741. Mulankhulane nawo a Lilongwe Dairy. Takulandiraninso tionenso mitu ya nkhanizi. Tipitirire ndi nkhanizi. Akatswiri pa kafukufuku okhuza chilengedwe ati dziko lino lisamatenge vuto lotaya plastiki zopyapyala ngati lokhudza chilengedwe koma lokhudza umoyo wa anthu. Mphunzitsi wa za chilengedwe ndi umoyo ku University ya Stirling mdziko la Britain, Professor Richard Quelliam wanena izi dzulo pomwe gulu lake pamodzi ndi akuluakulu aku University ya Malawi amapereka zotsatira za kafukufuku awo ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe. Ndipo wapa mpando wa komiti Awerani Chilenga wati ndi wokhutira ndi ripotili ndipo walonjeza kuti agawana ndi mbali zokhuzidwa kuti zichitepo kanthu. Franklin Mtambalika walemba ripotili. Pomwe mtsutso okhudza kupitirira kupanga ndi kugulitsa kapena kuletsa mapepala a plastiki opyapyala okupitirira, akatswiri ena ati mapepala awa amatuleka zipsa plastiki ndi zinyalala zina kali kovuta. Mapepala akipezeka kuti anthu agwisa ntchito plastiki chayatha ankuitira pena paliponse ena amakataya ku mtsinje. Ndeta pezaso kuti plastiki imene yatayidwa ija nthazi mbiri imapezeka ndi majeremusi oyambitsa matenda. Ndipo matenda ake akumakhala opsa chifukwa amakhala chamati resistant, matenda osamva mankhwala. Pazokambiranazi akatswiriwa anati mdziko muno muli misika yomwe imagula maplastiki ndi kuakonza zinthu zina zomwe mamembala a komiti anati pakhale kafukufuku wapadera okhudza misikayi kuti athandize amalonda. Bungwe loona za mabungwe omwe si aboma NGO Regulatory Authority Ngora lapempha mabungwewa kuti achilimike pothana ndi mavuto omwe akudza mdziko lino ndi 800 billion kwacha imene alandira chaka chino kuchokera ku mabungwe owathandiza akunja. Mkulu wa Ngora a Edward Chileka Banda wati nzodandaulitsa kuti amalawi akuvutikabe ndi mavuto monga njala, kusowa kwa madzi aukhondo komanso maphunziro. Chonsecho mabungwe ena ali ndi kuthekera kothandiza boma kukwaniritsa ntchito za chitukuko. Christopher Sande ali ndi ripoti. Mkulu wa bunge la Ngora a Edward Chileka Banda wati nthawi yakwana yoti dziko lino liyambe kumakhala ndi zitukuko zokhazikika. Apa iwo apempha mgwirizano pakati pa mabungwe omwe si aboma ndi nthambi za boma pomwe zikuonetsa kuti mabungwe omwe si aboma chaka chino alandira 800 billion kwacha kuchokera ku mabungwe owathandiza kuti achitire zitukuko mdziko lino. Nkhani zina zikuluzikulu zimene ma NGOs akupanga ndi kuthandizira kuti maphunziro apite patsogolo. Ndiye tinaona kuti ndi bwino
tiatenge ma NGOs boma komanso amene akutithandiza ngati ma development partners kuti tikambirane kuti mavuto ali mu sector imeneyi ndi otani, chifukwa takhalapo tikuona kuti nthawi zambiri mwina ma projects amene amakhalapo pakati pa ma NGOs mwina amavutika kuti apitirire, amasowa opitirira ngati afika pothera, komanso pakhala kuonetsetsa kunena kuti mwina mmene limagwirira ntchito boma ndi ma NGOs ambiri samatenga mwina muchichewa chabwino samatenga ma projects awo kuchokera ku zikuluzikulu mfundo zikuluzikulu zimene boma linakhazikitsa. mlangizi wa president pa nkhani za mabungwe omwe si aboma Amartha Kwataine wati boma la president Dr. Lazarus Chakwera ndilodzipereka kugwira ntchito ndi mabungwe omwe si aboma polimbikitsa chitukuko. ngati president athu Dr. Lazarus Chakwera amalemekeza kwambiri ntchito imene mabungwe amene si aboma amachita, ndiye tikamayang'ana nkhani ya maphunziro ndofunika kwambiri, ndi amene amathandizira kwambiri kuti umphawi uchepe, kuti munthu achite business bwino ndi kuti ali ndi maphunziro. Iwo anena izi pa zokambirana za nthambi ndi mabungwe osiyanasiyana zokhudza maphunziro, pomwe akuyembekezera kudzakhala ndi tsiku lokumbukira ntchito za mabungwe omwe si aboma pa 16 mwezi uno ku nyumba yachifumu ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre. Mbala mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Bungwe la National Library Services lakhazikitsa nkhokwe ya nthano ndi nyimbo zamakolo zomwe anthu azitha kupeza mosavuta pa intaneti polimbikitsa chikhalidwe. Ogwirizira udindo wa mkulu wa bungweli Abone Sangole wati polingalira kusintha komwe kukudza kamba ka njira zamakono zotumizira ndi kulandirira uthenga, anaganiza zotolera ndi kuyika pa intaneti nthano ndi nyimbo zamakolo kuti m'bado wa mtsogolo nawo uzathe kugwiritsa ntchito. Ntchitoyi yomwe inayamba mu 2012 bungweli lagwira mogwirizana ndi bungwe la UNESCO komanso Ray Foundation ya ku New Zealand. Cholinga chathu chinali chonena kuti tipititse patsogolo chikhalidwe chathu cha Malawi, chifukwa monga mukudziwa Malawi munomo tili ndi zikhalidwe zosiyanasiyana m'madera osiyanasiyana, ndiye cholinga chathu chinali chonena kuti ana achichepere amene akubadwa amene ali mibadwo inoyi athe kudziwa kumene chikhalidwe cha makolo awo kumene chinachokera. Chitetezo pakana panopa ndichonena kuti mmene yakhazikitsidwira nkhokwe imeneyi ndiyonena kuti pakanali pano munthu sangathe kungotenga nthano olo nyimbo zimene zili mmene mumo mwachisawawa. Ulamuliro umene pakanali panopa palibe, kotero kuti anthu azingotsegula nkhokweyo ndikuona basi, sazitha pachizungu timayina kupanga download, sazitha kupanga zachonchozoyi. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la UNESCO Dr. Christopher Magomelo ati dziko la Malawi likuyesesa pa ntchito yosunga chikhalidwe yomwe imafuna zambiri. Ntchito yoteteza zimenezi si ntchito yapafupi, chifukwa nyengo yokunkana isintha ndipo anthu tikukanati iwala za makolo, ndiye kuti tizikumbutse ndi kuzitolera kuyika pamodzi. Ndi ntchito yolemesa komanso yofuna nthawi. Monga apa tinayamba ntchito imene mu 2012 kutolera, kenako kuzikhonza, kenako pano tikuti iyayi anthuso athe kumazipeza kudzera pa tsamba la intaneti, database imene tachita launch. Ndiye tinganene kuti iyayi ntchito ikugwirika, koma kuli zambiri zoti zikuyena tichitenso kupita kutsogolo, chifukwa kuli zambiri si nthano ndi nyimbo zokhazi, kuli zambiri zimene zili mu chikhalidwe chathu, kuli magule athu, kuli masewero magames athu, komanso kudzera zomwezi tikuganiza kuti tikuyena tizipitise patsogolo kudzera kupanga create space oyena malo oti zimene zizi tizitha kumapanga. Pamalopo tagwirizana ndi anzathu a National Library Service kuti imene inali auditorium kale tisanduse ikhale multi-purpose room imene zosiyanasiyana zizichitika, nthano ngakhale achinyamata kuti mufuna kunena nkhani, komanso magule osiyanasiyana, komanso kanema oyimba. Tsopano tione za masewero.
FDH Bank yapereka 10 million kwacha kumpikisano wa masewero a golf Presidential Charity Golf Tournament omwe cholinga chake nkusonkhetsa ndalama zothandizira ophunzira ku university omwe akusowa ndalama zolipirira maphunziro. Mkulu ona zofalitsa uthenga ku banki 11 kunika wati banki yapereka thandizoli chifukwa imakhulupirira kuthandiza magawo amene ali ofunika pa zochitika za mdziko. Monga ife banki yayikulu Malawi tili mu district iliyonse timakhala okondwa kwambiri pakakhala mwayi wokuti tigwirane manja ndi mabungwe ena kuti tichite ntchito zotukula dziko lathu. Choncho Presidential Golf Initiative ndi initiative ina yabwino kwambiri imene ikufuna ithandize kuti ana azipita kuma school awo kachenjede ndi kupeza ma degree kuphunzira kumeneko kwa pamwamba kuti azatukule dziko lathu lino. Choncho ife FDH Bank timakhala osangalala kutengapo gawo. Choncho tinachiona ngati chofunikira kuti tipange contribute 10 million kwacha. Monga mukudziwa dziko lonse likukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Boma palokha silingakwanise kugwira ntchito yophunzitsa dziko lonse. Choncho FDH timachiona ngati chamtengo wapatali kuti tizitengapo gawo ndi kutukula maphunziro. Asofi Mlumbe ndi mmodzi mwa mamembala a bodi imene imayendetsa Presidential Golf Tournament. Abanso ndipo pamtsiriziro pa nkhanizi koma malawi.com munali ndine Chisomo Nyenda. Thank you.